na, nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus nyob thoob plaws hauv qab ntuj no. Nej sawv daws cia siab thiab nej sawv daws kuj qw ua nkauj ua nkaug los ua nej sawv daws tsaug kawg nkaus. Xws li nais nas ntawm kuv tus kheej no ces yog tus tswv cuab lossis tus tswv ntawm lub koom haum uas nim no KB Defense Law Firm uas nej kheev hnov los lawm na. Xws li ib pliag kuv mam los txhob txhais qhov ntawd rau nej, tiam sis ua ntej tshaj plaws no ces kuv hais no rau nej cov kwv tij neej tsa Hmoob, nej nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no nej sawv daws qw ua nkauj ua nkaug qhov nej xav tau txoj kev ncaj ncees, vaj huam sib luag, ib leeg tsis txhob caij ib leeg, ib leeg tsis txhob hais phem rau ib leeg, ib tsis txhob hais ua kev nruj kev ntsis rau ib tug. Qhov no yog qhov thib ib. Qhov thib ob, nej qee tus nim no tub YouTube lossis nim no YouTuber, nej tau xaiv, lawv tau xaiv nej lub npe thiab teev nej lub npe tseg tuaj rau saum huab saum cua no sawv daws thiab, tiam sis qhov no nws tsis muaj ib qho loj npaum li cas. Hnub no peb yog koom haum tsev hais plaub ntug KB ces lawv, peb yuav los pab taug thiab los soj ntsuam nej rooj plaub no mus kom tau txoj kev ncaj ncees rau ob tog tib si na. Es nej txhob nyuaj siab, yog tej zaum peb yog ib tuam txhab hais plaub ntug ces tej zaum peb yuav hais raws li txoj kev txoj cai, hais raws li txoj kev ncaj ncees na. Qhov ib, ces kuv faj faam cov lus no rau nej, kuv yuav tsis hais xeem Hmoob twg, xeem Hmoob no xeem ua ub Hmoob no, peb xeem Hmoob no ces yog peb ib tug xwb. Hais rau nej sawv daws ntawd, kuv tsuas yog ib tug tuam thees sawv cev los ntawm lub koom haum tsev hais plaub ntug xwb, es kuv hais no rau nej sawv daws ua siab loj. Kuv yuav los saib txoj kev ncaj ncees rau nej sawv daws thiab muaj nom muaj tswv nyob rau ntawm tib si na. Nqe ib os. Nqe thib ob no mas hais rau nej cov tub xov xwm uas xws li YouTuber txhua channel thiab nyob rau txhua txhua lub teb chaws, nej qee leej qee tus nej kuj qw ua nkauj ua nraug, ces toj nqis taug. Muaj tej tug kuj raug teev npe yuav kom tuaj mus ntsib tuaj mus hais ub hais no muaj, tiam sis qhov no ua nej sawv daws tsaug. Nej yog qhov qw ua nkauj nraug no los peb neeg nyob ntiaj teb no peb muaj cai na, ces yeej tsis txhaum leej twg li. Yeej tsis tau tias koj qw rau kuv es kuv yuav tias txhaum, qw rau koj yuav txhaum koj, tsis muaj li. Ua raws li nej txoj kev cai, ua raws li nej qhov hais ntawd xwb, peb zoo siab ua nej tsaug. Cov raug xaiv npe, raug teev npe tuaj mus raws li uas nej kheev hnov no los nej txhob ua siab deb, nej txhob chim, txhob npau taws. Nyob rau peb koom haum KB tseem yuav taug ib txoj cai tias qhov no yog vim li cas, puas yog muaj kev ntxub ntxaug dab tsi thiab rau nej na, nej tso siab lug. Dhau ntawd, nqe lus thib peb tom no, thov hais rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua lossis peb tsoom haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, kuv yuav los txhob txhais ntawm lub koom haum KB Defense Law Firm Corporation Ltd nyob rau tuam ceeb Vias Cas no yog dab tsi no na. Tej zaum nej tsis paub, nej tsis tau hnov, ces nej kheev xav tias yog vim dab tsi thiab yog hu li cas sau li cas no na, ces kuv yuav los txhob txhais rau nej. Lub koom haum nim no KB Defense Law Firm Incorporated Ltd no mas nyuam qhuav tsim tsa los ntawm 2023 no los rau 2024 no xwb os, tod peb tsis tau muaj na. Qhia rau nej, ntawm qhov KB, K no ces yog Kings na, B yog Buddhist, King of Buddhist no na, tus huab tais Buddhist nyob teb chaws Askiv na. Peb thiaj tis lub npe tias nim no King of Buddhist Defense Law Firm Corporation Ltd of Laos no na. Txhob txhais lub no rau nej, kom nej paub tseeb hais tias peb lub law firm no peb teeb thaum twg los thiab tsim tsa thaum twg los, leej lub npe no txhais tau li cas no ces qhov no yog qhov kuv txhob txhais lub npe no rau nej os. K ces yog King na, B ces yog Buddhist na, Defense Law Firm Incorporated Ltd of Laos no ces nej yeej paub lawm. Txhob txhais rau niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws qab ntuj no, peb yog ib txhais tes, ib lub rooj sab laj, ib qho chaw rau nej thiaj tes thiaj taw na. Txawm tsis yog rooj plaub twg los yog nej muaj kev sab laj li cas los nej xam maj tuaj nrhiav tau rau peb thiab tuaj nrog peb sib txuas ncauj txuas lus tau, peb yeej pab tau rau nej na. Tsis tas li ntawd, peb KB Defense Law Firm no peb yeej qhib tau lub rooj sib hais plaub nyob rau saum nruab ntug raws li nej hais li ntawd ntawm thiab. Yog nej ho muaj kev sab laj li cas los hu tuaj, ib tsam peb yuav muab tus uas no uas email rau nej hais tias nej hu li cas thiaj tau peb no na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws confirm hais tias peb puas yog tseeb, peb muaj tseeb rau nej os, peb tau ntaub tau ntawv, peb zim ntaub ntawv thwj toob tas li txoj kod mais nyob hauv lub teb chaws. Peb ua yeej tsis txhaum leej twg thiab peb tsis ua dhau txoj cai na, peb ua raws li los tab pam txoj cai xwb os. Yog leej twg ho xav sau ntaub sau ntawv los yog muaj lus noog dab tsi los nej sau ntawv xa tuaj rau ntawm KB Defense Law Firm Corporation LTD Laos no. Tus email yog hmooblegacy24@gmail.com no na. Tus no yog specially teeb los rau ntawm lub KB Law Firm no na. Rov qab hais ib zaug ntxiv rau nej os, tus email yog hmooblegacy24@gmail.com. Sau ntawv tuaj rau tus no los tau, tsis ua dab tsi li na. Es qhov no yog qhov txhab txhais ntawm lub koom haum KB rau nej sawv daws mloog. Muaj ib nqe ntxiv tom ntej no, nej sawv daws nim no tau qw ua nkauj ua nkaug thiab hais kev phem kev tsis zoo, kev ua puas tsav puas yam los qhov no yog nej txoj kev sib cav sib hais, peb hu tias nim no competition xwb, tsis tau muaj ib qho dab tsi na. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces hais no rau nej sawv daws, zoo siab uas nej tseem neeg Hmoob thiab tsev neeg Lis ntawd lawv tau xes tsab ntawv muaj xib am naj hais txog rooj plaub no tuaj rau hauv KB Defense no lawm na. Peb tau txais ntaub ntawv officially lawm, peb yuav tau dam nws raws khab dis, raws kod mais nyob rau hauv no na. Es nej soj qab taug lw mloog seb peb yuav hais rooj plaub no mus li cas, yuav tsis tau los hais khuj ib tug twg, yuav tsis tau hais niam ib tug twg rau ib leej twg, txoj cai yog txoj cai, tus yeej yuav yeej, tus swb yuav swb na. Ntawm no ces yog kod mais thib plaub ntawm pej xeem neeg Hmoob thiab tsev neeg Hmoob Lis muaj xib peb nam naj rau KB Defense tuam xab kev has plaub nyob rau tuam ceeb Vias Cas, thwj toob tas kod mais thiab peb tham kas tam lav tab vas kod mais lawm na. Hais no rau nej sawv daws, peb yuav tau los soj ntsuam rooj plaub no lawm tom ntej. Ho nqe thib tsib tom ntej no yuav los txhab txhais ntawm uas nej rooj plaub uas nej cov ntaub ntawv nej xa tuaj poob rau hauv peb tuam txhab kev hais plaub KB lawm, mas yog nyob raws li nej tej ntaub ntawv nej zwm tuaj rau peb hauv no thiab nej sau xa tuaj rau peb raws li no qhov kev ua pov thawj hauv no, no ces rooj plaub ntug no yuav txhab txhais mus li no na. Ntawm tsev neeg xeem Lis thiab pej xeem neeg Hmoob uas nyob rau ob sab nraud pw ua nkauj ua nkaug uas nej xav tau txoj kev ncaj ncees los rau nej sawv daws taug. Qhov no kuv ib nyuag mus rov qab tom qab me ntsis. Nej qw thiab hais txog hais tias muaj tus puav hais tias Hmoob sib yuav tsis muaj ntaub ntawv, koj yuav ua li cas los tau, kuv yuav ua li cas tau. Qhov no kuv hais rau nej sawv daws, nej yuam kev na, nej yuam kev, nej ua tsis tau li no. Tseeb tiag yeej yog li nej hais, tiam sis nej thiaj rov qab mus saib ib phav xyoo dhau los lawm uas peb tsev neeg Hmoob tshwm sim nyob rau teb chaws Mus Nkauj Lis, peb tawm tsam Suav los mus txog rau lub caij lub tam sim no. Yeej yog li nej hais, peb yeej tsis muaj ib tug nom tus tswv es yuav ua tau ib txoj kod mais. Tab sis nco ntsoov os, koj tus poj niam, kuv tus poj niam, lawv tus poj niam, hauv peb tsev neeg Hmoob tus poj niam no los, peb mus yuav lawv los lawv tuaj yuav peb, tim khawv peb muaj txaus na, ok, tim khawv peb muaj txaus. Xws li Mej Koob los yog peb tus tim khawv, Txwj Laug los peb tus tim khawv, niam tais Ntsuab los peb tus tim khawv, Phij Laj los peb tus tim khawv, rooj noj rooj haus, niam txiv pej xeem neeg sab nraud tuaj no peb noj peb haus los yog peb tus tim khawv na. Cov es nej mus yuav qab rooj nej tsis tau muaj noj muaj haus tsis muaj tej no mas peb tsis hais txog, tiam sis peb hais txog case zoo li no no ces peb muaj tim khawv txaus lawm na, nej yuav txhaum cai lawm tiag tiag qhov no. Kom nej sawv daws tig los xav no, tus no peb tus tim khawv na, nej txhob xav tias yuav mus yuav tus poj niam tau, nws tsis muaj ntaub yuav kuv mus tham tau, txhob mus qhov no los ua, ua qhov no koj yuav poob rau qhov kev txom nyem kov phom sij na mog cov kwv tij. Qhov no nqe no kuv hais los txog li no, kuv yuav tuaj mus rau ntawm qhov hais tias txhab txhais rooj plaub ntug no yuav mus zoo li cas no na. Qhov no nej sawv daws mloog zoo os, niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab YouTuber thiab cov tswv plaub ntawm ob fab no, nej sawv daws qw ua nkaj ua nkaug deeg tiaj lub ntiaj teb no pem ntuj roob pem teb tau muaj ob niaj peb hlis no lawm. Tsis mus tsis los vim yog hais tias nej tsis hais rooj plaub hauv lub hauv paus, nej mus hais txoj kev mob siab tom lub ntsis na, ces nej thiaj hais tsis mus tsis los xwb. Hnub no kuv yog Tswv Cuab ntawm lub tuam txhab kev hais plaub ntug KB Defense Law Firm tuaj, kuv yuav txhab txhais rooj plaub rau nej sawv daws ob tog kom nej nyab xeeb. Tsis tas li ntawd, kuv tseem xav hais tias kom nej sawv daws thim xav, ob fab neeg nej sawv daws thim xav, txhob muab qhov no rho mus qhov tob tob. Ib ntsis kuv yuav tso ib clip video uas lav tab bas hais tuaj rau nej na, mloog zoo na, ib ntsis txog qhov ntawd os. Ces qhov no mas kuv txhab txhais li no, rooj plaub no peb los tiv tau lub npe lossis peb America nws ua tias case number no cov zoo na. Vim tias peb twb tau daim ntawv muaj xiv pam naj tes thij los ntawm uas muaj tswv xws li tsev neeg xeem Lis lossis neeg Hmoob xeem Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb no, qw ua nkaj ua nkaug tuaj rau hauv lub koom haum no ces thiaj tuaj poob rau hauv peb KB Defense Law Firm. Ces hnub no peb twb los mus teeb tus case number yog BYM 2024 S PDR no na, rooj plaub no lub title na, BYM 2024 S PDR, case number ntawm rooj plaub no na, hais no rau nej os. Nej sawv daws cwj tus no cia hais txog ob fab neeg ntawm nej xav tau kev vaj huam sib luag, nej tiv tam qhov no nej muaj lus nug dab tsi, sau ntawv ncaj nraim tuaj rau tom hmooblegacy24@gmail.com. Tiam sis nco ntsoov refer sau tus case number no tso rau hauv, peb thiaj taug tau tias koj yog, peb thiaj taug tau koj rooj plaub os. Vim tias peb cov plaub ntug no peb hais ntau ntau rooj plaub los lawm, tab tes 2023 ntawd los rau tam sim no xwb peb cov plaub ntug sib tsuj puav niab, vim muaj cov neeg sab nraum no mus tuaj nyiab dag ntawd, cov neeg hauv coj tuaj muag raum no, muaj cov hauv siv am naj coj hauv cov tuaj muag raum no ces peb plaub ntug no ntau mas nco ntsoov, yog koj hais txog rooj plaub tam sim kuv hais no no ces koj nco ntsoov sau tus case number no BYM 24 at PDR no na. Ces qhov no yog qhov uas kuv hais rau nej sawv daws nco ntsoov yuav sau ntawv tuaj rau tom peb tus email es kom peb tau txais no ces sau tuaj tus no, qhia tus case number na. Dhau ntawd kuv yuav los mus txhab txhais ib qho hais txog ntawm Hmoob xav tau kev ncaj ncees yog dab tsi, thiab lub txim lub thuv yuav poob li cas no na. Nqe tom ntej no mus mas kuv yuav hais cuab coos me ntsis rau tsev neeg xeem Lauj ua ntej. Tsev neeg xeem Lauj no mas tsis tau txhais tias tag nrho xeem Lauj thoob plaws ntiaj teb no na, tsis tau txhais li ntawd. Xeem Lauj no mas tsuas hais tau rau yawg Zam Yias Lauj tsev neeg uas xws li cov npe kuv yeej sau no, kuv yog ib tug tub hais plaub ntug, nws nyob hauv KB Defense no ces kuv yuav hais raws li qhov uas nej muab tuaj na. Tus thib ib yog Thaj Npliaj Yob Lauj, nws yog nyob rau Amelikas teb no na. Tus thib ob yog Thaj Txhiaj Vwj Lauj nyob Amelikas teb no na. Tus thib peb yog Thaj Vam Nruas Lauj, xws li yog Loob Lauj. Tus no mas nej qw ua nkaj ua nkaug tias nws muaj lub npe hu ua Tooj Loob no. Tooj Loob no mas nyob rau hauv ntaub ntawv mas peb tsis muaj tus Tooj Loob no nyob hauv na, peb muaj tus hu ua Vam Nruas Lauj, raws li cov ntaub ntawv peb muab hauv xav thuj Amelikas los rau qhov no mas lawv xa tuaj txog ntawm no mas hu ua Vam Nruas Lauj, Loob Lauj no na. Tus no thiaj yog tus peb hais xwb, tus Tooj Loob no nej hais mas peb tsis paub lawm na. Ces yog hais tias Vam Nruas no ces yog, yog Tooj Loob no ces tej zaum tsis yog, peb tsis paub tus ntawd. Tus thib plaub no ces hu ua Paj Kub Xyooj no na. Tus Paj Kub Xyooj no ces kham xaj tuaj hauv uas no xav thuj Amelikas tuam ceeb Vias Cas los rau ntawm no ces yog qhov no. Ho tus thib tsib no mas nws hu ua Maiv Xis Maiv Zeb puas tsav puas yam no tib si mas peb tsis pom tus ntawd thiab os. Hauv no muaj cov ntaub ntawv zwm nyob hauv kab xuas nim no tsev plaub ntug khaj me nuv tuaj mas hais tias yog Maiv Lauj no na. Maiv Lauj no mas yog peb lub xaum khoom Vam Nruas Lauj no na. Seb puas yog li kuv hais no na. Tus thib rau no ces yog Paj Yeeb Xa Loj Miss Universe no na. Ces qhov no kuv yuav los txhab txhais ntawm nej rau tus no, ntawm nej rau tus no ces yog uas yog qhov khoj koob ham ntawm rooj plaub BYM 24 at Wikipedia no na. Ces nim no nyob rau hauv ntawm 2023 no yeej muaj txoj cai tawm tuaj hauv teb chaws Los Tsuas hais txog hais tias tib neeg khab mab nus, nyiag neeg muag tuaj nyuab no, pej xeem neeg Los Tsuas coj mus muag txawv teb chaws noj nyiaj nais na. Ces yog li no, yog nej peb tug, nej rau tus no na, nej rau tus no yog nej yuav muaj lub zeem muag zoo li no lawm tiag no ces txhais tau tias nej yuav tau raug lub txim raws li tseem kwv laj tab pas teem tseg na. Cov meej li no, lub txim ntawm qhov no nyob li vim li cas ho Suav Paj Yeeb ntsha loj los rau hauv, nyob rau hauv nej cov laub ntawv uas nej teev mus rau nram Xas Ntuj, Xas Ntuj xa tuaj txog rau no no yeej teev muaj Paj Yeeb ntsha tus Miss Universe Laos rau ntawd na. Qhov no peb hais raws li hauv uas nej tsab ntawv uas nej mus thov visa xwb. Ces yog li no lub txim no tiag tiag ces tus tuaj nyuab khab mab nus ces yog Paj Yeeb ntsha loj na. Qhia meej meej no, ces tus thib ib lawv yuav los mus caw Paj Yeeb ntsha loj tuaj mus xib xuam xaj xuam dam nws raws khab dis ces yog Paj Yeeb ntsha loj tus nyob tim Nplog na. Tam sim no kham xaj am kas ntawd Paj Yeeb ntsha loj tus passport uas lawv xa tuaj no nws yeej tawm tsis tau txawv teb chaws los. Qhia meej meej rau nej, ces yog li no rooj plaub no yog ib rooj plaub kheej kav rau laj tab pas lawm. Kuv hais no rau nej na, nej sawv daws xyuam xim saib kom meej meej. Nej tsev neeg Hmoob, peb tsev neeg Hmoob los txog thaum rooj plaub no hais no muaj cov no muaj tus puav no yuav poob rau tseem kwv laj tab pas, ua li yog ib tug neeg Hmoob no nej ho xav li cas no thiab na. Nws tsis tau hais tas plaub ntug yuav tas hnub no rau tag kis na, tsis tau tas. Yog hais tias muaj tseeb tiag tiag raws li cov ntaub ntawv hauv Xas Ntuj xa tuaj txog rau ntawm peb no hais tias lawv teev txog rau nyob rau hauv tus Vam Ntuas Lauj no cov ntawv thiab Paj Kub Xyooj cov ntawv thiab Maiv Lauj cov ntawv yeej teev txog tus Paj Yeeb ntsha loj no qhov uas khab tham tuaj no ces hais no Paj Yeeb ntsha yog tus raug lub txim uas tuaj nyuab khab mab nus hla ciam teb no na. Ces lawv yuav muab tus kwv tij Hmoob Xyooj tim no ua tus them lawm tias tus ntawd tus yuav no na. Cov duab cov ntaub ntawv nyob tas ntawm no ces Paj Yeeb ntsha loj lub txim tsis yooj yim os mog cov me kwv tij. Nej sawv daws tsis xav, tus ruam thiaj ua xwb, tus ntse yuav tsis ua txog qheeb no na. Nej sawv daws mus xav ntawm peb tsev neeg Hmoob, qhov no yog thawj case kuv los hais rooj plaub zoo li no, kuv yeej nyuaj siab na, kuv yog Hmoob, xyov kuv tseem yuav tig hais lo lus twg, kuv yuav tig los pab nej li cas, kuv tsis tau paub txog lub tswv yim no na, vim kuv yog Hmoob os. Nyob rau tom nim no lawv tab pas tod mas hauv tsab ntawv lawv xa tuaj rau qhov no hais txog tus Vam Ntuas Lauj, tus Paj Kub Xyooj thiab tus Maiv Lauj. Nej cov ntawv nej teev txog tus Miss Universe no rau hauv, nej tseem muaj ib qho lus saum toj sau hais tias, tsob lus ntawd mas yog peb daim form hauv peb lub teb chaws, koj yuav nkag peb lub teb chaws ces koj tau teb daim form ntawd. Lawv nug hais tias koj puas kheev xam phaj mus Amelikas no na, tus kwv tij Vam Ntuas thiab Paj Kub, very directly rau neb os. Qhov no tsis yog peb lam liam neb lossis peb lub nim no KBD no hais lus tsis ncaj, peb yeej txhob txhais cov ntsiab lus tuaj rau neb na. Neb yeej teev hais tias Vam Ntuas koj tau kheev xam phaj poob lawm, Paj Kub koj tau xam phaj poob lawm, Maiv Lauj tau xam phaj poob lawm, tab sis thib no neb siv Miss Universe lub power, lub meej mom coj los ntsuab rau Thuj thiaj muab visa rau neb 15 hnub no na. Ces neb tuaj txog teb chaws no los nej txhaum cai thiab, nej txhaum cai ntawm 15 hnub ntawd nej tsis rov qab raws li nej tsab ntawv thiab nej rov qab raws li ntawd ces nej tsis muaj plaub muaj ntug txog qhov hnub uas los txog ntawm BYN24S PDR no na. Nej yuam cai qhov no os. Ces tsis tas li ntawd, lub txim no yuav tau dam nees khab dis raws li tus neeg uas tau ua txhaum txoj cai hauv teb chaws Los Tsuas. Ib pliag tom ntej no kuv tso daim clip no rau nej mloog na, nej sawv daws mloog, yog lus Nplog xwb os. Yog qhov twg nej tsis nkag siab thov sau ntawv tuaj rau ntawm uas Hmoob Legacy24@gmail.com na, peb mam txhab txhais ua lus Amelikas rau nej na. Qhov no tseeb tiag, ib lo lus tom ntej ntxiv mus rau koj txiv ntxawm Vam Ntuas thiab tus niam ntxawm Paj Kub. Tsis tsim nyog neb yuav muab neb tus ntxhais lub meej mom coj los mus tua ua li zaum no na. Yog tua li zaum no no ces txhais tau tias neb yug tub yug ki los neb yug los yuam kev os. neb yuj los yuam kev, neb tsis hwm neb tej tub tej ki qhov kev txawj ntse. Tsis tas li na, neb tus tub tus ntxhais no los nws xav kaj ua ib tug neeg tuab nyuab, coj neeg tuaj mus txawv teb chaws. Lawv tseem muaj ib tsab kham loob tuaj tom qab no hais txog hais tias muaj 10 tus neeg no na, tsis tau paub tias tseeb los cuav, peb tseem tso neeg tshawb os, tseem tso neeg tshawb hais tias puas muaj tiag. Paj Yeeb Ntsa no tau siv lub meej mom ntawd rau 10 leej sib khub niam txiv. Ib tug twg no yog 5000 tuaj nyob rau hauv lav California no no na, nyob rau lav California. Ces yog li no qhov no mas tsis tau tseeb os, peb tseem yuav tshawb fawb seb yog nyob qhov twg twg tiag. Yog leej twg no kom tawm tuaj os, yog nej tsis tawm tuaj no ces thaum peb tso nws tuaj xwb tsis tau peb cov spy tuaj nrhiav tau nej nyob qhov twg qhov twg no ces nej yuav raug txim nrog rau Paj Yeeb Ntsa loj tib yam li lawv no rau xya leej no na. Hais qhia no rau nej os. Rooj plaub ntug ntawm kuv txhab txhais los mus zoo li no. Nqe tom ntej no yog vim kuv txhab txhais rau ntawm tus tib neeg uas koj yog neeg Amelikas xws li Npliaj Yob los Thaj Txhiaj Vwj lossis tus kwv tij Voos Xyooj lossis lwm tus sab nraud uas nej tau tso cai rau cov neeg uas tuaj nyob tsis thwj toob raws li txoj kod mais no na, nej tseem yuav raug xwb xuam xam xuam na, raug audit na, los hauv peb lub teb chaws no tias yog vim ua li cas nej yeej pom hauv peb daim title thaum koj los mus ua xam xaj Amelikas li peb lossis lwm tus na, koj yeej tsa tes hais tias txhua yam koj yuav tiv thaiv koj lub teb chaws na. Ces tiv thaiv txhua yam xws li muaj ib tug neeg phem tuaj nyob hauv koj lub vaj lub tsev, tus txheeb tus ze los koj yuav tau lais ngas rau tseem tus lawv no, koj zais tsis tau os. Koj zais li no ces muab hais li tam sim no tus kwv tij Hmoob Xyooj uas Voos Xyooj koj zais Maiv Lauj nrog koj nyob los koj yeej txhaum txim nrog nws na. Nim no ib, koj txhaum koj lub txim tias koj yuav lawv, koj yuav tam sim no lawv nias lub txim rau koj tias koj yog tus neeg yuav lawv tus neeg no mas, yuav neeg Nplog tus neeg no los mas. Ho nim no Paj Yeeb Ntsha Loj ces yog tus raug lub txim tias dag neeg tuaj muag rau koj no los mas na. Ob lub txim no mas yeej loj tib yam li kuv hais rau nej sawv daws. Nej mus xav nawb mog cov me kwv tij, txhab txhais ntawm rooj plaub kuv hais los tso tseg li no. Hais rau ob fab neeg xws li Thaj Npliaj Yob, Thaj Txhiaj Vwj, Thaj Npam Nruas, Nag Paj Kub, Maiv Loj, Voos Xyooj, Paj Yeeb Ntsha Loj. Nej los xav hais tias rooj plaub no puas tsim nyog nej ua mus rau qhov hais tias nej poob nyiaj thiab nej poob nej tus neeg no na. Kuv qhia rau nej hais tias ib daim nej poob nyiaj los yog nej tus neeg mus txog tid xyov tej zaum yuav mus li cas kuv tsis paub los qhov ntawd poob rau nom tswv txhais tes lawm ces kuv yuav tiv thaiv tsis tau lawm na. Ua ntej ntawd nej yuav tau los sab laj kom zoo zoo, muaj lus dab tsi nej sau ntawv tuaj qhia rau kuv tom no, ua ntej kuv thiaj pom qab thaum txog lub caij nyoog uas yuav los mus dam nws nej cov khab dis no los kuv thiaj sau tau kuv tsab report no na. Hais meej li no rau nej, ho hais txog rau ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa fab nraud los tsev xeem Lis, nej sawv daws kwv ua nkaj ua nqug, nej sawv daws sib tham tau ob niaj peb hlis los no los nej sib cav nej sib ceg, nej hais tom lub ntsis xwb, nej tsis hais tom lub hauv paus ces hnub no peb khiav pib tis feem tuam xab kev hais plaub, peb tuaj txhab txhais tias nej rooj plaub no yog pib qhov twg ces peb hais lub hauv paus tuaj. Peb hais lub hauv paus tuaj no ces ib me ntsis nej yuav mloog daim clip video tom ntej no hais tias kev ncaj ncees nyob qhov twg, kev txhaum txim nyob qhov twg nyob rau ntawd na mog. Cov me kwv tij neej tsa phooj ywg nej txhob chim chim. Qhov txoj cai yeej muaj txoj cai lawm vim peb Hmoob tsis txawj taug txoj cai los coj, tsis txawj nqa txoj cai los coj ces peb ua lwm yam ces peb thiaj muaj cov lus phem lus tsis zoo. Muaj tej cov tseem yuav tuaj mus cem tus ub tus no raws li kuv kheev muaj cov neeg hu tuaj qhia hais tias lawv tuaj mus cem tus txiv ntxawm nruab rwg, yav npaum ub npaum no ua li peb hais li cas. Hais rau nej hais tias tej ntawd yog nws lus mob siab, tsis yog lus plaub lus ntug, peb tsis tau thwm tham dab tsi os. Tiam sis yog txog thaum peb taug kev tuaj lawm ces qhov no raws li txoj kod mais ces lawv tab mam tso li cas ces peb hais li cas rau nej xwb nawb mog kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua. Nej sawv daws ua siab tus ua siab txias thiab siv hais rov qab lus repeat rau txiv ntxawm Npliaj Yob, txiv ntxawm Txhiaj Vwj na, neb yog ob tug uas neb tuaj nyob teb chaws no ntev lawm, neb yeej muaj naj muaj xiv zoo li tus neeg pej xeem neeg Amelikas lawm na. Tom ntej tom qab lawv txawm hais tias neb niam ua li ub li no los qhov no tsis yog txoj cai peb los hais, peb tsuas hais txog tias neb yog neeg Amelikas neb yeej paub tias txoj cai yog dab tsi, peb Hmoob txoj cai yog dab tsi. Neb txhaum qhov twg los kuv xav kom neb tawm tuaj ntsib rau ntawm tshooj channel uas peb tuaj nyob qhov no lub rooj plaub ntug no kuv rub rau saum no lawm na. Yeej meem tuaj, yog neb hais tias neb xav sau ntawv tuaj rau hauv tom tuam xab kev hais paub ncaj nraim los xa sau ncaj nraim tuaj rau tom KBD, nim no tom Hmoob Legacy 24@gmail.com los tau. Hais ncaj nraim tuaj rau saum tshooj YouTube uas peb rub lub rooj hais plaub no saum no los yeej tau na, qhov twg los yeej tau ib yam. Zoo siab qhib kev txais tos nej sawv daws tuaj. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sab nraud nej ho tsis txaus siab es xws li nej cov YouTuber lossis pej xeem nws sab nraud xav tau kev ncaj ncees es nej xav nim no tawm tsam tuaj kom tau kev ncaj ncees, es nej xav muab dej siab dej ntsws tuaj pab los peb yeej qhib kev txais tos nej na. Peb tsis kaw, nej xav tias peb lub loos kam no yog qhov tseeb lawm, yuav pab tau txoj kev ncaj ncees no los nej sawv daws muaj nyiaj muaj txiaj li xav cas donation tuaj pab li cas los xa tuaj na, peb muaj PayPal nyob ntawm no tib si lawm. Tus yuav sau lus phem lus zoo los peb yeej txais tos tib si nyob qhov no. Peb vam hais tias peb ib leeg ua xwb tej zaum peb ua tsis tau, peb yuav txais kev pom zoo los tag nrho sawv daws peb thiaj pom qab los mus hais rooj plaub ntu no na. Es kuv hais li no rau nej, nej yuav tau los xav kom zoo mog peb tsev neeg Hmoob. Thawj zaug ntawm qhov puas tas kuv rau nej tias thawj zaug ntawm qhov kuv los hais Hmoob cov plaub, ces yog kuv hais li no ces yog yuav hais rau tom tseem khwv lawv tau pas txoj cai ces zoo nkaus li peb ntes peb tus neeg mus cob rau lawv na. Qhia meej meej no, yog thaum peb cov lus no tso kuv sau cov report no tag nrho rov qab rau hauv ces tej zaum yog tias lawv yeej muaj txoj koob mais los ntawm 2023 rau 24 li uas nim no tub ceev xwm lossis lawv tau pas hais puas tas yus ib ntsis ua tso dej no no ces nej cov no raug kub ntxhov lawm. Ces thaum poob rau tod lawm no las kuv yuav pab tsis tau nej lawm. Ua ntej kuv yuav sau tsab form no sau cov ntawv no las tawm rov qab no los thov kom nej tawm tuaj na, nej txhob zais lus txhob ntshai. Yeej yuav tsis muaj neeg yuav hais phem mus li cas rau nej lawm. Lawv txawm hais li cas los peb yog KV, peb yog saib kev ncaj ncees, tus txhaum los peb yog hais tias txhaum, tus tsis txhaum los peb yog hais tias tsis txhaum, kom cheem tau txoj kev qw ua nkaj ua nkaug thiab lawv loj xov kev tsuab muaj lus hais los hais, tsis muaj lus hais los hais rau nej niaj hnub nim no na. Thov kom nej koom tes nrog na, cov me kwv tij, peb tsis yog leej twg, peb yog xeem Hmoob, peb yuav sib pab qhov no na. Ces dhau ntawd, qhov lus tom kawg no es ua ntej kuv yuav tso rau uas cov ntsiab lus los hauv tseem khwv lawv tau pas tuaj mloog rau nej sawv daws mloog ces zoo li no na. Txoj cai hauv teb chaws Los Tsuas ntawm 2023 no na, muaj teeb meem ntau yam xws li uas qhov thib ib no cov nais naj uas tau mus nyob txawv teb chaws es siv lub feem xyuam ntawd rov qab mus Nplog teb, mus dag tej tub tej ntxhais, tej poj niam, tej txiv uas yam tsis raug txoj cai tuaj tau rau teb chaws Amelikas teb no es raug kev txom nyem. Txoj thib ob, tus tib neeg nyob rau sab hauv siv nws lub meej mom, siv nws qhov peev xwm dag ntxias cov poj niam, cov txiv neej, pej xeem neeg Los Tsuas coj tuaj ua lag luam muag rau cov neeg sab nraud no na. Cov neeg sab nraud no ces zoo li tam sim no Maiv Lauj thiab Paj Yeeb Ntsha, lawv ntaus tias Paj Yeeb Ntsha yog tus no dag ntxias no, lawv tias tuaj nyuab Maiv Lauj coj tuaj muag rau Loob, muag rau uas Voos Xyooj no na. Zoo no, ces qhov no thaiv rau no raug nkawd lawm no na. Ces qhov thib peb, khub hiab pas khab yuav nyiaj txiag ntawm tus tib neeg no na. Ces xws li puas tas kuv tham ib lo lus rau nej hais tias muaj ib tsab xov xwm uas ntawv ceeb kam tuaj rau ntawm no hais tias Paj Yeeb Ntsha tseem no dag tau 10 tus pej xeem neeg Los Tsuas xws li yog tsib khub niam txiv, ib leeg no 5000 nyiaj, tuaj mus nkaum tuaj ploj rau hauv tuam ceeb no California. Tab sis mas qhov no mas tsis tau paub tseeb os, peb tseem tso neeg nrhiav lawm, lawv yeej qhia tuaj tias nyob thaj chaw twg, nyob lub zos twg, hu li cas, muaj nyob no tiag tiag no na. Ces peb yuav tau tso neeg mus tiv tam seb puas muaj tiag raws li cov ntaub ntawv lais ngas tuaj no. Yog muaj li no lawm no ces cov cai no, cov cai no ces peb pab tsis tau os. Yog muaj tseeb li no tiag lawm no ces cov lais ngas no peb yuav tau xa mus rau tseem khwv lawv tab pam ces ntawm nej cov uas neeg zais cov neeg tuaj nyob tsis thwj toob no yuav tau raug txoj kev for investigation, tshawb fawb hais tias yog vim ua cas koj ho zais tus neeg no na. Ho ntawm cov neeg uas tuaj txawv teb chaws tuaj, thaum lawv ntes tau Paj Yeeb Ntsha loj mus xwb xuam xaj xuam dam nws raws khab dis, ces Paj Yeeb Ntsha yuav zais tsis tau nej os. yuav teev nej cov no tag li raws li cov ntaub ntawv tuaj hauv xam thuj tuaj rau ntawm no. Ces nej cov no yuav raug pav qhov muag, raug xa rov qab. Tus yuav ntes nej yog tseem fwv lawv tab pas Amelikas nyob ntawm nej, nej tus tam luaj nyob ntawm nej lub zos ntag yuav koom tes nrog rau federal tus investigation fraud interstate ntag na. Ces yog li no, nej cov no yuav tau los mus koom siab tig xub ntiag, txhaum tsis txhaum los txhaum lawm, ua tsis yog los yog lawm, ces hnub no nej yuav tau tig rov qab los mus sib txhab txhais qhov no kom tiav, txhob poob mus rau nais kaus lab nis muab cov ntaub ntawv no ua tiav tas mus rau tseem fwv lawv tab pas. Ces nej cov no raug txim raug thuv, cas lub neej tas los lawm peb tsuas hnov lawv hais lawv xwb, tam sim no peb hais peb rooj plaub. Cov no txawm yog peb cov, nim no peb tsev neeg Hmoob tus tib neeg tiag, tus roj ntshav Hmoob tiag tiag, txawm yuav coj rau luag tiag tiag los thaum no na. Es coj rau luag no luag yuav npua lub txim hnav li cas rau, luag yuav coj mus ua li cas, ua li thaum luag coj no cia li muaj teeb meem rau lawv, puas yog tim tag nrho nej cov neeg Hmoob sawv daws? Nej twb paub tias tus no txhaum lawm cas nej ho tsis ua siab txias, es nej ho yuav tsis los sib cog no, ces muab cov no coj rau lawv, coj rau luag lwm tswv teb tswv chaw. Ces thaum no luag dam nws khab lis tuaj, cov no yuav raug ploj ntsej muag, yuav raug xam ma nas, yuav raug li ub li no, raug tim txog thuv los yog peb tus Hmoob na. Nej xav qhov no zoo zoo thiab os. Es kuv cov lus ces kuv faj feem li no rau nej xwb, kuv thov txim muaj tej qho kuv hais tau tsis yog los nej zam txim pub rau kuv. Ho yog kuv hais yog lawm los thov nej subscribe thiab sau me nej lub npe tuaj rau qhov no. Hnub no peb yog no tuam xab tsis hais plaub ntug KB Defense Law Firm ces peb yuav tsis zam ib qho ntaub ntawv dab tsi rau nej li. Nej xav tau ntaub ntawv dab tsi los nej request tuaj peb yeej xa tau rau nej saib na. Es kuv lus hais li no rau nej xwb. Ua nej sawv daws tsaug. Thov faj fam mus rau tus txiv ntxawm Npliaj Yob, tus txiv Vwj, nej txhob chim txhob tu siab, qhov no peb hais raws li kod maim tuaj xwb os mog. Es kuv thov caw nej kav tsij tuaj rau saum rooj plaub rooj ntug no, yeej qhib kev rooj plaub no rau saum YouTube no lawm ces nej tuaj los yeej tau li na. Ho nej cov YouTuber uas nej tsis txaus siab, nej qw ua nkauj nkaug no, nej qw qhuab twg los nej tuaj los yeej tau li na, tsis muaj npa nham dab tsi. Tuaj li no rau nej es kuv lus xaus li no rau nej. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus peb Hmoob li coj lub siab kom tus zog thiab coj siab kom dav me ntsis. Tus ua lawm los yus paub tias yus txhaum los yuav tau nyoo txim, ho tus tsis tau ua los txhob chim chim thiab yuav tau nias. Hais txog kev politics li yam no ces peb koom haum tsis tau no nej tham vim peb tsis paub, peb tsuas tham txog lub ntsiab lus ntawm lawv qhov lawv ua txhaum cai no xwb. Ces kuv muaj lus li no ua nej sawv daws tsaug na. Nyob tawm tej lab phaj niaj uas nyob rau teb chaws, lub teb chaws twg los kav liam, xws li Nplog teb, Nyab Laj teb, qhov txhia Fab Kis puas tsav puas yam los nej sawv daws thov los conclusion los mloog kuv lo lus no. Especially muaj ib tug phooj ywg nws hu ua Lauj Txhiaj Lwj los yog Lauj Txhiaj dab tsi no, nyob teb chaws Fab Kis, koj YouTuber koj muaj ib qho question tuaj nug hais tias ua li cov neeg no puas yuav raug txim. Kuv teb rau koj lawm, yog hais tias yeej muaj tseeb li lawv cov lus lawv sau cov ntaub ntawv tuaj txog ntawm peb no tiag, qab no poob rau tseem fwv txoj kev tswj hwm saib na. Qhia no rau nej sawv daws xwb. Es nim no txij no tom ntej thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus ua lub siab tus ua siab zoo, tsis txhob nrhiav lub siab chim chim coj mus hais tias tus ub tus no muaj kev sib uas no competition nyob saum YouTube ces peb yeej muaj, tab sis peb ua kom raug cai na. Tsis txhob lam cem li tus kwv tij uas Tsab Kim Xyooj es loj xov ntsis nees coj los cem tus txiv ntxawm uas Nruab Rhwv Vaj thooj li no. Cov lus no yog lus sab nraud xwb, koj hais lus tsis muaj dab tsi. Tseeb tiag koj yog tus coj cai, koj yog tus xam xaj Amelikas, koj twb zais tus neeg nim no txhaum cai hauv koj lub tsev, koj twb yuav tus neeg uas txhaum cai nws txoj kod mais uas nim no 15 44 C hauv uas no immigration status hais tias ib tug neeg tuaj nyob dhau 15 hnub ces koj valid, koj tus neeg nyob Amelikas teb koj mus Nplog teb es koj nyob dhau 30 hnub los koj yeej valid txoj kod mais tib yam, txhob sib hais lus phem lawm na mog. Es kuv hais li no xwb, ua nej sawv daws tsaug. Yog li no mej tub hnov ib tug tswv cuab ntawm KB Defense Law Firm Ltd nyob tuaj ceeb Vias Cas cov lug taag lawm. Yog li nuav nwg hoob qhov kom kuv muab cov lug has ua lug Nplog muab tso rua mej suav qhov dlawg tau noog. Cov lug nuav yog has txug cov plaub ntug uas puab nyag tej tub tej ntxhais los yog tej tug middleman muab tej tub tej ntxhais coj mus muag txawv teb txawv chaw, uas rov qaab nteg tau coj lug has plaub has ntug nyob huv tuam ceeb Vias Cas. Yog li no caw mej suav qhov dlawg lug noog tau. ສະບາຍດີບັນດາທ່ານຜູ້ຟັງ ແລະ ກະທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບຢ່າງສູງ. ข้าพเจ้าตางหน้ากลุ่มตำรวจสกัดกั้นและก็ต้านการค้ามนุษย์ กลุ่มใหญ่ตำรวจกระทรวงป้องกันความสงบ ขออนุญาตรายงานเกี่ยวกับการสกัดกั้นและแก้ไขปัญหาการแต่งดองที่บ่ถูกต้อง หรือว่าการแต่งดองแอบแฝง ในระยะผ่านมาต่อบรรดาท่านรับทราบดังนี้ ສະພາບແມ່ຍິງລາວໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດ ໃນໄລຍະຜ່ານມາ ແລະ ເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ ກໍມີແມ່ຍິງລາວທີ່ຖືກຕົວະຍົວະຫຼອກລວງໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດນີ້ ມີຈຳນວນຫຼາຍ ນັບທັງຢູ່ສູນກາງ ແລະ ກໍທ້ອງຖິ່ນໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ. ຮູບການໄປແຕ່ງດອງນີ້ກໍມີທັງຮູບແບບທີ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ແລະ ກໍຮູບແບບທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ຫຼືວ່າແຕ່ງດອງແອບແຝງຫັ້ນແຫຼະ ບັນດາທ່ານເນາະ. ສະນັ້ນລະ ວິທີການຂົນຂວາຍເອົາແມ່ຍິງລາວໄປແຕ່ງດອງ ຫຼືບໍ່ແຕ່ງດອງຢູ່ຕ່າງປະເທດນີ້ ມັນຈະມີຂະບວນການນາຍໜ້າ ບັນດາທ່ານ. ສະບາຍດີບັນດາທ່ານຜູ້ຟັງ ແລະ ກໍທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບຢ່າງສູງ. ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າກົມຕຳຫຼວດສະກັດກັ້ນ ແລະ ກໍຕ້ານການຄ້າມະນຸດ ກົມໃຫຍ່ຕຳຫຼວດກະຊວງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ຂໍອະນຸຍາດລາຍງານກ່ຽວກັບການສະກັດກັ້ນ ແລະ ແກ້ໄຂບັນຫາການແຕ່ງດອງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ຫຼືວ່າການແຕ່ງດອງແອບແຝງ ໃນໄລຍະຜ່ານມາຕໍ່ບັນດາທ່ານຮັບຊາບດັ່ງນີ້. ສະພາບແມ່ຍິງລາວໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດ ໃນໄລຍະຜ່ານມາ ແລະ ເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ ກໍມີແມ່ຍິງລາວທີ່ຖືກຕົວະຍົວະຫຼອກລວງໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດນີ້ ມີຈຳນວນຫຼາຍ ນັບທັງຢູ່ສູນກາງ ແລະ ກໍທ້ອງຖິ່ນໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ. ຮູບການໄປແຕ່ງດອງນີ້ກໍມີທັງຮູບແບບທີ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ແລະ ກໍຮູບແບບທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ຫຼືວ່າແຕ່ງດອງແອບແຝງຫັ້ນແຫຼະ ບັນດາທ່ານເນາະ. ສະນັ້ນລະ ວິທີການຂົນຂວາຍເອົາແມ່ຍິງລາວໄປແຕ່ງດອງ ຫຼືບໍ່ແຕ່ງດອງຢູ່ຕ່າງປະເທດນີ້ ມັນຈະມີຂະບວນການນາຍໜ້າ ບັນດາທ່ານ. ຂະບວນການນາຍໜ້າມີດັ່ງນີ້. ກໍລະນີທີໜຶ່ງ ມີນາຍໜ້າທີ່ເປັນແມ່ຍິງລາວທີ່ເອົາຜົວຢູ່ຕ່າງປະເທດຫັ້ນ ແລະ ກໍອາໄສຢູ່ຕ່າງປະເທດ ໂດຍສະເພາະບາງຄົນຊື່ໆເດີ ອັນນີ້ບັນດາທ່ານ. ຈາກນັ້ນກໍໄດ້ມີການຊັກຊວນເອົາໝູ່ຄູ່ ຄົນຮູ້ຈັກ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຢູ່ເບື້ອງລາວຜ່ານທາງໂທລະສັບ. ອັນນີ້ແມ່ນນາຍໜ້າກໍລະນີທີໜຶ່ງ ແລະ ນາຍໜ້າກໍລະນີທີສອງ ມີນາຍໜ້າທີ່ເປັນຄົນຕ່າງປະເທດ ແລະ ຄົນລາວທີ່ອາໄສຢູ່ລາວ ຕິດຕໍ່ກັບນາຍໜ້າຄົນຕ່າງປະເທດ ແລະ ຄົນລາວທີ່ອາໄສຢູ່ລາວນີ້ ເພື່ອໄປຊອກຫາ ໄປຊັກຊວນ ໄປຕິດຕໍ່ເອົາແມ່ຍິງລາວໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດ ດ້ວຍການໂຄສະນາຊັກຊວນຊີ້ແຫຼະ ສະເໜີເງິນຄ່າດອງສູງ ແລະ ກໍໂຄສະນາວ່າໄປແຕ່ງດອງຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ ຈະມີຊີວິດການເປັນຢູ່ສຸກສະບາຍ ຈະມີເງິນຝາກມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ໃຊ້ທຸກໆເດືອນ ຫຼື ຕ່າງໆນານາ ທີ່ເປັນແຮງບັນດານໃຈໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ຮູ້ເທົ່າບໍ່ເຖິງການຫຼົງເຊື່ອ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຍິງສາວ, ພໍ່ແມ່ ແລະ ຜູ້ປົກຄອງຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ຫຼົງເຊື່ອ ໂດຍບໍ່ຄຳນຶງເຖິງຄວາມລຳບາກ ຫຼືວ່າບັນຫາຕ່າງໆທີ່ຈະຕາມມາ. ບາດນີ້ໃນກໍລະນີມີການຕົກລົງຈະເອົາຜົວແລ້ວ, ນາຍໜ້າຢູ່ລາວຫັ້ນຈະໄດ້ຕິດຕໍ່ກັບຜູ້ບ່າວຢູ່ຕ່າງປະເທດ ໃຫ້ເດີນທາງມາເບິ່ງຍິງສາວຢູ່ລາວ ຫຼື ບາງກໍລະນີ ນາຍໜ້າກໍຈະສົ່ງຮູບພາບໃຫ້ຜູ້ບ່າວເບິ່ງ. ໃນເມື່ອຕົກລົງກັນແລ້ວ, ຈາກນັ້ນຜູ້ບ່າວກໍໄດ້ເຂົ້າມາລາວ, ມີການໝັ້ນໝາຍ ແລະ ກໍມີການປະກອບເອກະສານແຕ່ງດອງ ຫຼື ບາງກໍລະນີກໍບໍ່ໄດ້ປະກອບເອກະສານອີ່ຫຍັງເລີຍ. ຈາກນັ້ນນາຍໜ້າກໍໄດ້ພາຍິງສາວນີ້ພ້ອມຜູ້ປົກຄອງເດີນທາງໄປຕ່າງປະເທດ, ອາດຈະໄປໃນນາມນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼື ໄປຢ້ຽມຢາມ. ເມື່ອໄປຮອດປາຍທາງແລ້ວ, ຢູ່ໄດ້ປະມານອາທິດໜຶ່ງ ຫຼື 2 ອາທິດນີ້ ກໍໃຫ້ຜູ້ປົກຄອງຫັ້ນກັບຄືນມາລາວ. ຈາກນັ້ນຜູ້ບ່າວຫັ້ນກໍໄດ້ຍຶດໜັງສືຜ່ານແດນຂອງຍິງສາວຫັ້ນໄວ້ ໂດຍອ້າງວ່າຈະເອົາໄປປະກອບເອກະສານພັກເຊົາ ຫຼື ອື່ນໆ. ອັນນີ້ເພື່ອເຫດຜົນວ່າບໍ່ໃຫ້ຍິງສາວລັກໜີ. ບາດນີ້ບາງກໍລະນີກໍມີຍິງສາວທີ່ແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດທີ່ດຳລົງຊີວິດຢູ່ປະເທດນັ້ນ ມາເປັນຜູ້ຄ້ຳປະກັນເອົາແມ່ຍິງລາວ ແລ້ວກໍພາກັນເດີນທາງອອກ ນອກປະເທດ ເພື່ອໄປຫາຜູ້ບ່າວຢູ່ຕ່າງປະເທດ ກໍໄປໃນນາມນັກທ່ອງທ່ຽວນີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າໄປຢ້ຽມຢາມ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ພວກເຮົານີ້ສົງໄສ. ບັດນີ້ໃນເມື່ອໄປຮອດປາຍທາງຢູ່ຕ່າງປະເທດແລ້ວ ກໍຈະມີນາຍໜ້າທີ່ຢູ່ເບື້ອງຕ່າງປະເທດຫັ້ນ ມາຮັບເອົາຢູ່ສະໜາມບິນ ຫຼືວ່າຕາມສະຖານີລົດໄຟ ຫຼືວ່າຈຸດທີ່ມີການນັດພົບກັນໄວ້ແລ້ວຫັ້ນ ແລ້ວກໍໄປພັກເຊົາຢູ່ໂຮງແຮມ ຫຼືສະຖານທີ່ໃດໜຶ່ງ. ຈາກນັ້ນນາຍໜ້າຈຶ່ງນັດຜູ້ບ່າວມາເລືອກເອົາເປັນຜົວເມຍ ຫຼືວ່າພາຍຫຼັງຕົກລົງກັນເອົາແລ້ວ ກໍໄດ້ຈ່າຍເງິນຄ່າດອງ ແລ້ວກໍຄ່ານາຍໜ້າຕ່າງໆ ຕາມທີ່ໄດ້ຕົກລົງກັນ ແລ້ວກໍແຍກທາງກັນໄປຄົນລະທາງ. ສ່ວນຜູ້ຍິງສາວຫັ້ນກໍໄປຢູ່ນຳຜູ້ບ່າວ. ບັນດາທ່ານ, ການຂົນຂວາຍ, ການຕົວະຍົວະ, ການຊັກຊວນ, ການໄປແຕ່ງດອງແບບນີ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບການຂາຍຄົນ, ຄືກັບຂາຍວັດຖຸສິ່ງຂອງ. ເມື່ອຜູ້ຊື້ໄປແລ້ວ ຢາກເຮັດຫຍັງກໍເຮັດໄດ້, ຢາກຖິ້ມກໍຖິ້ມໄດ້, ຢາກປະກໍປະໄດ້, ຢາກກັກຂັງກໍກັກຂັງໄດ້. ຄັນວ່າເຮັດແບບນີ້ຫັ້ນນະ ບັນດາທ່ານ, ຈະເກີດຫຍັງຂຶ້ນຕໍ່ກັບຍິງສາວ? ສະນັ້ນ ຜູ້ປົກຄອງ ຫຼືວ່າຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຂໍໃຫ້ຄຳນຶງເຖິງບັນຫາດັ່ງກ່າວຢ່າງລະອຽດອີ່ຫຼີ. ສະນັ້ນ ອີງຕາມຕົວເລກທີ່ກົມຕຳຫຼວດຕ້ານຄ້າມະນຸດໄດ້ຮັບຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກຜູ້ປົກຄອງ ໃນປີ 2023 ແລະກໍ 6 ເດືອນຕົ້ນປີ 2024 ນີ້ ໄດ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນຳຜູ້ປົກຄອງວ່າ ຂໍເອົາລູກເອົາເຕົ້າກັບຄືນມາ ຍ້ອນວ່າໄປແຕ່ງດອງຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຖືກເຂົາຕົວະເຂົາຍົວະໄປ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຖືກທຸບຕີທໍລະມານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາ ມີຢູ່ 56 ຄົນ, ອາຍຸຕ່ຳກວ່າ 18 ປີນີ້ມີ 12 ຄົນ ໃນປີ 2023 ແລະກໍ 6 ເດືອນຕົ້ນປີ 2024 ຈະມີແນວນັ້ນ. ອັນນັ້ນແຫຼະແມ່ນສະພາບບັນຫາການແຕ່ງດອງແອບແຝງ ຫຼືວ່າການແຕ່ງດອງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ມັນມີສະພາບວິທີການແນວນັ້ນ. ຕໍ່ກັບສະພາບການດັ່ງກ່າວນັ້ນ ໃນໄລຍະຜ່ານມາ ພັກ ແລະ ລັດຖະບານກໍໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ແກ້ໄຂບັນຫາດັ່ງກ່າວຢ່າງມີຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງອີ່ຫຼີ. ສະແດງອອກ ອັນທີໜຶ່ງເລີຍແມ່ນລັດຖະບານໄດ້ສ້າງຕັ້ງ ແລະ ປັບປຸງຄະນະກຳມະການຕ້ານການຄ້າມະນຸດລະດັບຊາດ. ປັດຈຸບັນນີ້ປະກອບມີຢູ່ 10 ກະຊວງ ຫຼືວ່າ 10 ຂະແໜງການ ທີ່ເປັນຄະນະກຳມະການຕ້ານຄ້າມະນຸດລະດັບຊາດ. ໃນນີ້ສະເພາະຂະແໜງການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບຂອງພວກເຮົາ ປັດຈຸບັນກໍມີແປດກົມກອງທີ່ເປັນສະມາຊິກກອງເລຂາຕ້ານການຄ້າມະນຸດລະດັບຊາດ, ກໍມີກົມຕຳຫຼວດສະກັດກັ້ນ ແລະ ຕ້ານຄ້າມະນຸດ, ມີກົມຕຳຫຼວດສາກົນ, ມີກົມພົວພັນຕ່າງປະເທດ, ມີກົມຕຳຫຼວດທ່ອງທ່ຽວ, ມີກົມຕຳຫຼວດຄຸ້ມຄອງຄົນຕ່າງປະເທດ, ມີກົມຕຳຫຼວດກວດຄົນເຂົ້າອອກເມືອງ, ແລ້ວກໍມີກົມຕຳຫຼວດຄຸ້ມຄອງສຳມະໂນຄົວ ແລະ ກໍ່ສ້າງຮາກຖານ. ຖືວ່າແຕ່ລະກົມ ແຕ່ລະກົມນັ້ນກໍເຮັດໜ້າທີ່ພາລະບົດບາດຂອງໃຜລາວ. ບາດນີ້ນອກຈາກຂະແໜງການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບຂອງພວກເຮົາແລ້ວ ກໍຍັງມີຢູ່ເກົ້າຂະແໜງການ. ແຕ່ລະຂະແໜງການນັ້ນກໍປະກອບມີບັນດາກົມທີ່ເປັນກອງເລຂາກໍມີຫຼາຍສົມຄວນ ທີ່ເຮັດວຽກງານຕ້ານຄ້າມະນຸດ ເຮັດຕາມພາລະບົດບາດຕາມຂະແໜງການຂອງຕົນຫັ້ນແຫຼະ. ສະນັ້ນແລ້ວເນາະ ດ້ານກົງຈັກ ດ້ານບຸກຄະລາກອນທີ່ເຮັດວຽກງານດັ່ງກ່າວນີ້ ກໍເຫັນວ່າມີຄວາມແໜ້ນໜາພໍສົມຄວນ, ນັບທັງຢູ່ສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນກໍເຊັ່ນດຽວກັນ ບັນດາທ່ານ. ພ້ອມກັນນັ້ນ ລັດຖະບານກໍສະໜອງອຸປະກອນ ງົບປະມານ ໃຫ້ບັນດາຂະແໜງການຕ່າງໆ ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານຂອງຕົນເປັນແຕ່ລະໄລຍະໄລຍະ. ອັນນີ້ກໍສະແດງເຖິງຄວາມເອົາໃຈໃສ່ຂອງພັກລັດຖະບານໃນການແກ້ໄຂບັນຫາດັ່ງກ່າວ. ອັນນັ້ນລະແມ່ນວຽກງານທີໜຶ່ງທີ່ໄດ້ເອົາໃຈໃສ່. ວຽກງານທີສອງ ໄດ້ສຸມໃສ່ເຮັດວຽກງານປ້ອງກັນ ຫຼື ວຽກງານໂຄສະນາ ເພື່ອປູກຈິດສຳນຶກໃຫ້ແກ່ສັງຄົມ ໃຫ້ຮັບຮູ້ ແລະ ກໍເຂົ້າໃຈ ເຫັນໄດ້ຜົນກະທົບຂອງການຄ້າມະນຸດ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນບັນຫາການແຕ່ງດອງແອບແຝງ. ວຽກໂຄສະນານີ້ກໍໄດ້ເຮັດຫຼາຍ, ໄດ້ເຮັດຢ່າງຈິງຈັງ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນພວກເຮົາໄດ້ຈັດຝຶກອົບຮົມ ສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃຫ້ພະນັກງານ, ເຈົ້າໜ້າທີ່ລັດ, ຂະແໜງການຕ່າງໆ, ນັບທັງຢູ່ສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ ເພື່ອກຳໄດ້ວຽກງານຕ້ານການຄ້າມະນຸດ, ໂດຍສະເພາະກຳໄດ້ສະພາບການ, ວິທີການ, ເລ່ຫຼ່ຽມ, ຜົນກະທົບຂອງການຄ້າມະນຸດ, ລວມທັງບັນຫາການແຕ່ງດອງແອບແຝງ ມີແນວໃດແດ່. ອັນນີ້ແມ່ນໃຫ້ໄດ້ກຳໄດ້ແນວນັ້ນ. ອັນທີສອງມາ, ພວກເຮົາໄດ້ສ້າງສື່ໂຄສະນາຕ່າງໆ ເປັນຕົ້ນແມ່ນວ່າ ເຮົາໄດ້ສ້າງສະປອດສັ້ນ, ເລື່ອງສັ້ນ ແລ້ວກໍບົດເພງ, ແຜ່ນພັບ, ໂປສເຕີ ແລະ ອື່ນໆ ເປັນສື່ໂຄສະນາ. ແລະ ອັນທີສາມມາ, ພວກເຮົາໄດ້ຈັດຕັ້ງລົງໂຄສະນາຜ່ານທາງອອນລາຍ, ທາງເພຈ, ທາງຕິກຕັອກ ຂອງລາຍການປະຊາຮ່ວມໃຈຕ້ານໄພຄ້າມະນຸດ. ນອກຈາກນັ້ນກໍໄດ້ໂຄສະນາຜ່ານທາງໂທລະພາບ, ວິທະຍຸ ຂອງໂທລະພາບປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ, ຂອງໂທລະພາບກອງທັບ, ວິທະຍຸກອງທັບ ແລ້ວກະສະຖານີວິທະຍຸແຫ່ງຊາດລາວ. ອັນນີ້ພວກເຮົາໄດ້ໂຄສະນາຜ່ານສື່ຕ່າງໆແນວນັ້ນ. ຈາກນັ້ນມາພວກເຮົາກໍໄດ້ລົງໂຄສະນາຕົວຈິງ ຢູ່ບັນດາພື້ນທີ່ເປົ້າໝາຍ ເປັນຕົ້ນແມ່ນຜ່ານມາກໍໄດ້ລົງໂຄສະນາຢູ່ບັນດາບ້ານ, ບັນດາໂຮງຮຽນ, ສະຖານີລົດໄຟ, ຂົວມິດຕະພາບ, ສະຖານກົງສູນ, ພ້ອມທັງໄດ້ເອົາແຜ່ນພັບ, ໂປສເຕີ, ສະປອດສັ້ນ, ເລື່ອງສັ້ນ ແລະ ປຶ້ມໂຄສະນາໄປແຈກຢາຍໃຫ້ແກ່ກຸ່ມເປົ້າໝາຍດັ່ງກ່າວ ເພື່ອໃຫ້ໄປໂຄສະນາຕື່ມໃຫ້ທົ່ວໃຫ້ເຖິງ. ຖືວ່າວຽກງານດັ່ງກ່າວນີ້ກໍເຫັນວ່າທາງພາກລັດພວກເຮົາກໍໄດ້ເຮັດຢ່າງເອົາຈິງເອົາຈັງອີ່ຫຼີ. ບັດນີ້ວຽກງານທີສາມທີ່ພວກເຮົາໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ເຮັດ ລະແມ່ນວຽກງານການດຳເນີນຄະດີ, ດຳເນີນຄະດີຕາມລະບຽບກົດໝາຍຢ່າງເຂັ້ມງວດ. ໂດຍສະເພາະແມ່ນເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດສະກັດກັ້ນ ແລະ ຕ້ານຄ້າມະນຸດ ນັບທັງຢູ່ສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ ກໍໄດ້ເກັບກຳຂຶ້ນບັນຊີເປົ້າໝາຍ ພ້ອມທັງໄດ້ມ້າງກຸ່ມຂະບວນການນາຍໜ້າທີ່ມາຕົວະຍົວະຫຼອກລວງເອົາຍິງສາວລາວໄປແຕ່ງດອງແບບບໍ່ຖືກຕ້ອງ ຫຼື ແຕ່ງດອງແອບແຝງນີ້. ຖືວ່າໃນປີ 2023 ແລະ ກໍ 6 ເດືອນຕົ້ນປີ 2024 ນີ້ ເຮົາກໍສາມາດມ້າງ ແລະ ດຳເນີນຄະດີການແຕ່ງດອງແອບແຝງໄດ້ນີ້ 13 ເລື່ອງ. ມີຜູ້ຖືກຫາ 34 ຄົນເນາະ, ຄົນຕ່າງປະເທດນີ້ 21 ຄົນ, ແລ້ວກໍມີຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍ 23 ຄົນ, ຕ່ຳກວ່າ 18 ປີນີ້ 10 ຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນພວກເຮົາກໍໄດ້ສະຫຼຸບສຳນວນຄະດີສົ່ງໄອຍະການແລ້ວນີ້ຈຳນວນຫົກເລື່ອງ ເພື່ອຖະແຫຼງສັ່ງຟ້ອງສານຕັດສິນຕາມລະບຽບກົດໝາຍ. ຖືວ່າຍັງອີກເຈັດເລື່ອງ ຍັງຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນການດຳເນີນຄະດີຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດພວກເຮົາ. ຖືວ່າພາຍຫຼັງດຳເນີນສຳເລັດແລ້ວ ສົ່ງໃຫ້ໄອຍະການຕາມລະບຽບກົດໝາຍເຊັ່ນດຽວກັນ. ແລະ ວຽກງານທີສາມທີ່ໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ ແລະ ວຽກງານທີສີ່ ໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ເຮັດວຽກງານປົກປ້ອງ ແລະ ຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍໄດ້ຢ່າງເປັນຢ່າງດີ. ໃນກໍລະນີເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດພວກເຮົາໄດ້ຮັບຄຳຮ້ອງຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ຫຼື ໄດ້ຮັບແຈ້ງຄວາມຈາກຜູ້ປົກຄອງ ຫຼື ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ເອົາລູກເອົາຫຼານຂອງຕົນກັບຄືນປະເທດ, ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ພວກເຮົາກໍໄດ້ປະສານສົມທົບກັບກົມກົງສູນ ກະຊວງການຕ່າງປະເທດ ເພື່ອປະສານໄປຍັງສະຖານທູດລາວປະຈຳຢູ່ປະເທດປາຍທາງ ເພື່ອປະສານ ແລະ ເຂົ້າຊ່ວຍເຫຼືອ ພ້ອມທັງດຳເນີນຕາມລະບຽບການ. ຖືວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອກັບມາແລ້ວຈຳນວນຫຼາຍ ແລະ ຍັງອີກຈຳນວນໜຶ່ງກໍຍັງຈະສືບຕໍ່ປະສານ ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອກັບຄືນປະເທດເທົ່າທີ່ຈະໄວໄດ້. ບັນດາທ່ານທີ່ເຄົາລົບຢ່າງສູງ, ເຖິງວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ທຸກພາກສ່ວນ ແລະ ຂະແໜງການຕ່າງໆທຸກພາກສ່ວນ, ນັບທັງຢູ່ສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ ໄດ້ສຸມໃສ່ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານດັ່ງກ່າວຢ່າງຕັ້ງໜ້າມາແລ້ວກໍຕາມ, ແຕ່ບັນຫາການຕົວະຍົວະ, ການຊອກຫາ, ການຂົນຂວາຍ, ການໄປແຕ່ງດອງແອບແຝງ ຫຼື ການໄປແຕ່ງດອງແບບບໍ່ຖືກຕ້ອງ ກໍເກີດມີຢູ່ໂດຍປາສະຈາກບໍ່ໄດ້. ບວກໃສ່ກັບພວກນາຍໜ້າ ຫຼື ພວກຄົນບໍ່ດີ ມີວິທີການ, ມີເລ່ຫຼ່ຽມໃນການເຄື່ອນໄຫວກະທຳຜິດ ປ່ຽນໃໝ່ໄປເລື້ອຍໆ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ຂອງພວກເຮົານີ້ບໍ່ສາມາດສະກັດກັ້ນໄດ້ທັນເວລາ ຫຼືວ່າສະກັດກັ້ນໄດ້ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໝົດທຸກກໍລະນີ. ສະນັ້ນ, ຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມກົມຕຳຫຼວດສະກັດກັ້ນ ແລະ ຕ້ານການຄ້າມະນຸດ ທີ່ເປັນເສນາທິການໃຫ້ແກ່ຂັ້ນເທິງ ຮຽກຮ້ອງມາຍັງພະນັກງານ, ທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ຜູ້ປະກອບການ, ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທຸກຊົນເຜົ່າ ຈົ່ງຮ່ວມມືປະກອບສ່ວນໃນການເຮັດວຽກງານປ້ອງກັນສະກັດກັ້ນ, ໃນການໂຄສະນາໃຫ້ຂໍ້ມູນທີ່ຖືກຕ້ອງໃຫ້ແກ່ສັງຄົມໃຫ້ທົ່ວເຖິງ, ໂດຍສະເພາະພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຜູ້ຢູ່ຫ່າງໄກ ເພື່ອໃຫ້ມີສະຕິລະວັງຕົວ, ບໍ່ໃຫ້ຫຼົງເຊື່ອນາຍໜ້າ ຫຼື ບຸກຄົນທີ່ມາຊັກຊວນ ສະເໜີໃຫ້ຄ່າດອງສູງ ແລະ ອື່ນໆ ເພື່ອໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດແບບບໍ່ຖືກຕ້ອງ ຫຼືວ່າແຕ່ງດອງແອບແຝງ. ຖ້າບໍ່ດັ່ງນັ້ນ, ລູກຫຼານຂອງທ່ານຈະຕົກເປັນຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍຈາກການຄ້າມະນຸດຢ່າງແນ່ນອນ. ໃນກໍລະນີຖ້າບັນດາທ່ານມີຂໍ້ມູນ, ມີແຫຼ່ງຂ່າວຂະບວນການນາຍໜ້າມາຂົນຂວາຍ, ມາຕົວະຍົວະຊັກຊວນ, ມາຕິດຕໍ່ເອົາແມ່ຍິງລາວໄປແຕ່ງດອງກັບຄົນຕ່າງປະເທດແບບບໍ່ຖືກຕ້ອງ, ຊ່ວຍຕິດຕໍ່ແຈ້ງເບີສາຍດ່ວນ 1300 ຫຼື 020-2288-1300 ຂອງກົມຕຳຫຼວດສະກັດກັ້ນ ແລະ ຕ້ານການຄ້າມະນຸດ ຫຼື ຊ່ວຍແຈ້ງຫາເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດທີ່ກ່ຽວຂ້ອງທີ່ຢູ່ໃກ້ທີ່ສຸດ.